Tsoom li 500,000 tiam ves. Ua li ub tseem khuam tab has. Los ob them txiaj los, yog li mas tau nqa ob peb tsho los los them hos. Faj maj mus tsev los ua tau nqa cua los pab xam tas nrho yog me toom li thiab. Xam tsib lub me toom los kev kaus tsho yeej li mas ob tsom xov. Tau tseem tuaj, sawv puas na los ob tsho. Nqa tsho mus rau ub kiag nqa ua cov ni. Muab. Los hais, los, ob muab ntej ua kab mus tom khw ib qho tsis mus tsev tso. Los pab ua kab nqa cov yeej li los thim os. Ob tsis yog nyuam qhuav yuav mus cov kab thim os. Xij ub tsis yuav thim has los yuav los tsho has cov thim yog li yog muab xij ua has. Ua li los mas. Cov yeej li zoo li kab thim. Ub tsis haus yeej, nws kab muaj cov thim xij ua has, muab xij ua has.